Tengok. Sorry, kaka. Itu sapa tuh? Ada, loh. Ada apa foto parampuang-parampuang yang hadri halong jua apa kang, dong seng mo tau. Ada potong suara kapa? Iya. Sudah masuk dua sih. Sampai sebelah sana apa? Balongan, balongan. Ah, balongan. Kalau Kristi di mana, Kristi? Kristi? Di bawah. Di bawah. Dari tanjakan rata di bawah tuh. Oh, iya. Heeh. Dia tampa ojek dong, kompleks tuh. Oh, iya. Itu, dia kasi ultra aja. Ya. Dia kasi ultra aja. Lu biasa. Hah? Kalau ultra di atas tuh biasa katong menghindar. Menghindar baru dia maju. Kalau sini kiper. Lu maksud dari pintu tengah ka apa? Katong di atas su bagitu. Katong di atas su bagitu. Eh? Ini kalau main lima buat bagus nih. Au. Au, kaka pung anjing ada harus. Akang mau cari akang pung tuan di dalam. Soal itu main lima. Biasa main lima. Masih lompat ini. Awas. Bola tanah bapak sih. Ih. Siloam. 10. Enak bagus sudah itu. Mau kah? 19. Bos, jang goda beta bagitu e. Wasit. Pergantian pemain dari Todong, keluar Michael nomor punggung 6, masuk Paden nomor punggung 7. Ya, sudah apa? Sabar, sabar, sabar. Awas, Eti. Masuk, masuk. Boleh sampai kamari. Dia pung tongka penghidup tuh, dia mau tatu. Gawang semua. Bola boleh lewat, jangan. Masuk. Jauh. Ada. Apa, apa? Jauh, jauh. Nanti boleh lewat. Itu, itu, itu. Itu Jacqueline. Bawa, bawa dulu. Sana, sana, sana. Indo. Mana beta lia siapa itu? Bola boleh lewat, kaki jangan. Dia su bilang. Bola boleh lewat, kaki jangan. Abis ini katong musti mindo. Bos Epok. Jongkok, jongkok. Desmond batul. Desmond juga jadi dan. Itu. Kotak, kotak. Bola, bola, bola boleh lewat. Ya, udah cukup. Tadi su bilang. Kagak. Dia kasih injak, kong salah. Anjing apa? Ayo, mana? Ya ampun. Mana? Dona! Su maso sana! Gol dari Todung yang dicetak oleh Toga nomor punggung 8. Skor berubah menjadi 0-1. Bisa masuk. Ada jauh tuh. Siap, siap. Tuan rumah tuh. Kunci datang. Dong ka dari tadi serbos ka. Oh, iya itu. Boleh, boleh. Satu tangan, eh. Satu datang, satu datang. Badiri. Berakhirlah pertandingan kedua di malam hari ini.